Kada ministerio tin na su disposishon rekursonan finansiero pa hasi sierto invershonnan den nos komunidat. Awe nos ta laga lòs un rato di temanan ku ta hopi pisá, hopi fundamental. Bo tin turismo, bo tin labor, bo tin transporte, pero tambe komo minister, komo un sirbidor di pueblo, bo kurason i bo oido mester ta hopi serka serka e deseonan di bo komunidat. I nos a skucha atrabes di medionan, pero tambe di nos siudadanonan, di nos propio hendenan ku ta utilisá nos Linear Park tur atardi a vosiferá un deseo i tambe un preokupashon. E preokupashon aki ta ku e gym equipmentsnan ku ta disponibel akinan no ta den e mihó estado ku nan por wòrdu utilisá. I nos kier hasi invershonnan ku tin un impakto komunitario hopi profundo. Nos kier hasi invershonnan tambe den nos komunidat unda ku e benefisionan sosial ta direktamente, bo por bisa, aksesibel pa nos hendenan. Pasobra esnan ku ta utilisá e Linear Park tur atardi pa hasi ehersisio ta hóbennan, ta nos grandinan, nos adultonan payor, esnan ku kier mantené nan mes den kondishon, esnan ku ta dediká nan mes na moveshon, mester tin espasionan públiko ku un balor unda ku nan por yega i nan por hasi ehersisio, ehersisionan di forsa. E gym equipmentsnan ku ta wòrdu presentá awe tardi ta netamente pa duna oportunidat na esnan ku ta exercise tur atardi e oportunidat tambe pa nan por hasi ehersisionan di forsa. I esaki ta un bunita proyekto, un proyekto ku un impakto sosial, pasobra gobièrnu di Aruba no solamente tin atenshon pa temanan grandi, pero un gobièrnu mester enfoká tambe su mes riba detayesnan, pasobra hopi bes detayesnan ta loke ta marka e diferensia. E equipmentsnan aki pa hopi aña no konosé mantenshon, no wòrdu remplasá i ta bini un gobièrnu ku tin wowo pa atenshon, ku tin wowo pa detayes, ku ta bisa nos siudadanonan ku ta hasi uso di Linear Park ku tur atardi ta bin akinan, ta reuní akinan, hopi bes den seno familiar ku yunan, ku ku nan pareha, ku ta bini akinan pa konsentrá ariba ehersisio, mester por haña un espasio públiko unda ku ta kompletamente ekipá ku tur e equipmentsnan nesesario pa nan por hasi esaki. I una bes mas, esaki ta invershonnan ku berdaderamente ta wòrdu hasí for di Ministerio di Turismo, pero tur minister tin un presupuesto reservá pa hasi invershonnan di kon chikito kon grandi ku nan por ta den proyektonan ku tin un impakto i un benefisio sosial pa nos komunidat. Te un rato ku bo ta bin soda tene bo mes fit, pero ta sumamente importante pa komunidat por sa ku gobièrnu di avp ta duna bèk na komunidat. Un promesa ku a wòrdu hasí den kampaña, aki ta e resultado. Ora ku bo tende tur e geruis ku nada no ta pa pueblo, tur kos ta malo, bin i atmirá lokual ku ta Linear Park. Linear Park a kuminsá for di tempu di gabinete Mike Eman uno i Mike Eman dos, proyekto ku a wòrdu sumamente bagatelisá, sumamente kritiká, pero awe keto bai e tei, i e tei pa bo, e tei pa pueblo. Pasobra ora ku bo wak e grandura i e magnitut di e plan mahestral di Linear Park, bo por wak ku e parti di Malmok, anke ku ta gobièrnu anterior a hasi esaki, bo tin ku duna nan e krédito. Pasobra nan a soda djis un tiki pa por a realisá un parti chikito di e Linear Park na Malmok.